И санна лелаш йолчо шен суьрташ Инстаграм чу кхиссар хӀун бахьана ду вайна хаа ма хаьа. Ша нахана гайтархьама, нах шайга хьовсийтархьама. ВаллахӀи, кхин Ӏалашо ма яц цигахь. Кхин Ӏалашо я ма яц цигахь. Царна шайна шайн даг чохь хаа ма хаьа иза. А тӀаккха цаьрга хаьттича-м, царна ийман долу хӀусамда веза, молуш воцуш, узуш воцуш, зина лелош воцуш, шайца дика а хир волуш, шайн бакъонаш ларйийр йолуш, шаьш дика кхобур дерг веза царна. Амма и ийман долуш волу къонахчунна ма еза ийман долу хӀусамнана. Ах шайн дерзан суьрташ хӀиттош, хьиджаб йохана елахь а, яцахь а шен суьрташ Инстаграм чу кхуьйсуш лелаш ерг езар яц ийман долчунна. Цуьнан хьан суьрташ гур а дац цига чохь, и хьоьга хьожур вац сан йиша. ХӀунда? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху дела: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ийман диллина къонахошка дӀаала, шайн бӀаьрсаш охьахьовсаде ала. Цуьнан хьо гур яц, хьо санниг бен хьоьга хьожур вац.